kilohertz. Enod sa Mareta, Enod sa Gabos. Maray na aldaw po sa Indogabos. Sa mo pong paghagad nin permiso duman sa mga nag-antabay sa regular na programa ni Doc Joey Bitito. Dahilan po ta nag-ordenan sa mo pong management sa paagi ni VP Henry M. na po nanta na po ang special emergency broadcast. Dahilan po ta nag-entra na ang Estados Unidos de America sa giyera entry an Iran as in Israel. Ngunyan kasabay na po ang pinakamapuwersang nasyon sa kinaban, ang Estados Unidos de America. Sa pangaran po kan men and women kang DCGBAM, sa panginot ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, Executive Vice President and Concurrent Station Manager SM Glenn J. Barcelon, ang samuya pong Vice President for Network Programming si VP Henry, News Director Mar Dela, sa pangaran kan newsroom asin kan admin pati na po kan Mega Force Patrol, siyempre kan technical control kapartner ko ngunyan si Tata Nems Flora. Ako po sa indong magiging kasarabay-sabay si Pio Fernandez. Ang sa kuya pong cellphone number is 0942-670-1195. That's 0942-670-1195 sa Smart. And sa Globe 0960-730-115. 0960-730-115 sa Globe. Pwede mong putabi sa messenger account ko, hanapon lang ng Pio Fernandez. Or dyan po, sabay na kitang nahihiling man sa samuyang broadcast online, ang DCGB News Online sa Facebook and sa YouTube. DCGB Legazpi City, Philippines. Pwede man kamo dyan sa comment section tabi Sige tabi tawan taning rundown ang mga pangyayari mantang kita po nakamonitor duman sa satuyang satellite monitoring studio sa Albay District. Nag-blink sa satuyang linya sa international and nag-flash binomba na tabi kan Estados Unidos de America an Iran. Nagkakaperang minutos pa lang ang luminihis gamit po ang anom na B-2 stealth bombers. Tinarget ang tulo sa anom na nuclear enrichment research and armaments facilities kan Iran. Ini po sa tahaw kan pagkakaigwa nin situational briefing duman sa laog kan war room as in situation room kan Estados Unidos de America sa White House mismo. Sa pangenot ni Presidente Donald Trump asinan sa iyang mga national security men, ang Central Intelligence Agency, ang Puwersas Armadas kan Amerika, mga top commanders. Siring man ang pagkikipag-koordinar sa mga world leaders, lalong-lalo na po ang mga alyados kan Estados Unidos de America. Mantang nagkakaigwa dumanin meeting, inotorisara na po ni Presidente Donald Trump ang pagpalayog sa sarong hali sa sarong undisclosed military facility ang anom na US B-2 stealth bombers daraan tagduruwa
na bunker buster bombs. Kuminunsumo lang ini ni nagkaperang oras, buda minuto, mantang nakamonitor duman sa war room si Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de Amerika. Nakalusot ini sa airspace kan nagkakaperang nasyones hali sa sarong undisclosed American facility, military facility, sagkod na nakapenetrate duman sa airspace kan Iran, asin matrayumfo na binomba ang tulo sa anom na matitinding nuclear armaments facilities, research facilities, asin storage kan Iran. Ining B-2 bombers saro ini sa pinakamalupit, pinakamatinding armada sa militar kan Estados Unidos de Amerika na dai ini na didetect kang ano man na klaseng radar. And nakakalusot po yan sa indang mga kalaban na airspace. Sagkod na yun na nga nito na penetrar sa teritoryo kan Iran. Binomba. Dissipated ang initial na assessment kan Estados Unidos de Amerika na decimate, na para itong sa mga nuclear facilities kan Iran. Ining B-2 stealth bomber, dua andara ka ining mga bunker buster bombs. Kaya kung araw ka nangyari, sabi kan mga military analyst na nakukuhaan niya to nin statements sa statuya pong monitoring studio, tigduruwa na bunker buster bombs ang hinulog kan B-2 bombers duman sa tulo sa anom na nuclear facilities kan Iran. Mind you, tulo pa lang tabi ang naparalisar kan Estados Unidos de Amerika, igwa pang tulo na existing na nuclear armaments facilities ang Iran. Ining B-2 bombers tabi andaradara ka ining armas tagduruwa bomba kaya ka ining magpenetrate 600 metros mahigit pairarum sa daga. Kaya iyan ang ginamit po kan Estados Unidos de Amerika ta sa mga nuclear facilities kan Iran na haloy ng pinagmonitor po kan Estados Unidos de Amerika pati naman kan Israel and itong sa mga alyados nasyones kaini. Gabos po yan nasa irarum kan daga. May mga tunnels na aagihan ka ining web of tunnels na harayo ang distansya bago ka makaabot duman sa fasilidad sa irarum kandaga na pinag-istabilisar kan Iran. Nagkamonitor iyan kan Estados Unidos de Amerika. And kung sa indutabig magigirumduman, si Presidente Donald Trump nagpahayag baga kasuhapon na within 2 weeks madesisyon ang Estados Unidos de Amerika kung noarin bubuhianan sa indang Puwersas Armadas. Take note ang ginamit na termino ni Presidente Donald Trump, quote and unquote, within 2 weeks. Sa laog tatanems ning duwang simana. Daiman pag sinabing within, ang gustong sabihong kaan na sa laog kan sarong duwang simanang iyan, anytime pwede nang buhian ang mga Puwersas Armadas kan Estados Unidos de Amerika. Na iyo ang nangyari. Bako po nangangahulugan na papatapuson ngo na suduwang simana. Kundi sa laog kang peryodong iyan, anytime madesisyon si Donald Trump na iyo na nga nangyari tabi, binomba na, nag-entra na sa Estados Unidos de Amerika sa gyera. Yan. So pinag-abang niya to dyan sa newsroom kung ano ang magiging reaksyon kang world leaders, pati naman po kan iba pang nasyones na both kaapil kan Estados Unidos de Amerika, pati naman po kan Israel, pati naman sa ibong nalado, lalong-lalo na po ang Russia. We are yet blinded sa kung ano ang latest na statements na magiging ipapaluwas man ni Presidente Vladimir Putin kang Russia.
Ta si Presidente Donald Trump tabi nakatalaan na magpaluwas ning statement para sa bilog na kinaban sa laog po ni na natatadang po ko mas o menos 15 or 20 minutos. Ta nagakaigwa duman ng initial briefing assessment po sa War Room kan Estados Unidos de America sa White House. Standby lang po tabi ta pinaghalat niya to, pinag-aabangan taan mga developments pa diyan sa newsroom. Kung ano ang magiging hiro kay ni kan mga nasyones, both na kaalyados kan Estados Unidos de America, asin kan mga kalaban kay ni particular ang Russia, ang Yemen, ang North Korea, ang China, inda ko kun ang Iraq, pati naman ang Jordan. Tang Jordan tabi ngunyan nakataning sa naman mismo kan Israel, silensyo sagkod sa mga oras na ini. Mantang ining Russia nagpahayag po kana kaaging aldaw si Presidente ining Vladimir Putin na sindut-dut dapat ang Estados Unidos de America sa girang ini. Nag-warning si Russian President Vladimir Putin, pag umentra ka mo na Estados Unidos de America, kumbaga sa Bicol na taramon, saro na sa nang namukan mapirma, mamumugtak sa matinding abnormal na estado ang bilog na kinaban, lalong-lalo na po sa lado kan pas i-orden. Iyon ang pahayag man po kan Russian President Vladimir Putin. And so presidente man kan Iran, si Ayatollah Ali Khamenei, nagpahayag man po stern warning na pag uminentra ang US, makakatana nin pagbalusman ang Iran o kaya ang US hali sa Iran asin mga nasyones kaalyados kay ni nin matinding pagbabalos na dai pa natatanaan da kan Estados Unidos de America, imaging ka na bilog na kinaban. Yan tabi ano. So yan, naghalat pa kita ng mga latest na developments tabi, mga pahayag hali dyan po sa mga nasyones na kaalyado, imaging kakontra ka na ining Estados Unidos di America. Madali sa natatanim sa nagdiklom ining cellphone tadi di pakikwan tabi digdi. Dai ko nako kunyan so pipilditan kan speaker ano. Anytime mapahayag na po si Presidente Donald Trump kang Estados Unidos de America, and we will try our very best na makuhaan ang mga very latest na statements po kan mga kunyan, kan mga nasyones sa bilog na kinaban. Pakikontak times de. So si speaker tabi yan. Diyan na sana. Pakikuan mo loudspeaker tabi tatanim yan. Nag-blur na kay. Nasa linya po ang samuyang Vice President for Network Programming si VP Henry sa mga latest tabi sa tuyang pinagmomonitor ngunyan na sitwasyon sa bilog na kinaban, lalong-lalo na po ang pag-entra na kan Estados Unidos de America sa giyera kan Israel buda Iran pagkatapos na bumbaho na ning tulong B-2 stealth bomber ang tulo sa anom na mga pasilidad nuklear kan Iran. Nasa linya si VP Henry. VP Henry, Diyos marhay na aga tabi. Please go ahead. Yes, good morning, Pari Tio. Salamat na at nag-congratulate si Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu kay President Donald Trump. May kinarapan sa ginibo kay ning landang sa Iran sa statement kan Israeli Prime Minister. Sinabi kay ni na dakulang tabang at dakulang pasalamat kan Israel sa ginibo kan Amerika. May kinarapan sa siling na bagay. Live kami piyo niyan ang Iranian Israeli Prime Minister. Try ko lang na inaw sa imo kung makoidem na katuyang mga pag-iriba. Pagkipalipat mo lang mas malinig ka. Oho, sige tabi. From VP Henry. Try ko lang muna. Ako yung cellphone. Sige. Ay, sandali. Aha. Let's go to the Israeli Prime Minister. Sige. Congratulations, President Trump. Your bold decision to target Iran's nuclear facility with the awesome and righteous might of the United States. Heard those names for years as they built VP Henry, VP. enterprise. From you tabi, maduman mo na kita sa White House, ta nagpapahayag na si President Donald Trump. Okay.
a From stop DepEd, to duman the kita sa nuclear White House, threat nagpapahayag na po posed by si the world's Presidente Donald #1 Trump. state sponsor of terror. Tonight, I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight, and all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades. Hopefully, we will no longer need their services in this capacity. I hope that's so. I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Raisin-Kane, spectacular general, and all of the brilliant military minds involved in this attack. With all of that being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days. Remember, there are many targets left. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago. Tomorrow, General Kane, Secretary of Defense, Pete Hegseth will have a press conference at 8 a.m. at the Pentagon. And I want to just thank everybody, and in particular, God. I want to just say, we love you, God, and we love our great military. Protect them. God bless the Middle East. God bless Israel, and God bless America. Thank you very much. Thank you. Yan, sige tabi ano. President Trump speaking from the White House. Want to bring in Jake Tapper on the phone. Jake, a remarkable turn of events over the last 2 Iyan tabi ano, pahayag latest ni Presidente, halik kay Presidente Donald Trump kan Estados Unidos de America. To recap tabi ano, ang pahayag ni Presidente Donald Trump, pinagkonfirmar niya na suminabay na mananggad ang Estados Unidos de America sa giyera kan Israel kontra sa Iran. Pagkatapos na otorisaran niya na idtong su pagpalayog kan pinagde-describe tangani kasubago pinakamatindi saro sa pinakamatinding armas ekipahe kan Estados Unidos de America ang Bito Stealth Bomber. Anong na Bito Stealth Bomber yan? Nakapenetrate sa airspace kan Iran sagkod na yun nga na ito bimbahon ang tulo sa anom na nuclear facilities kan Iran. Sa pahayag ni Presidente Donald Trump, ginibuninda ini dahilan ta ang Iran haloy ng pigpaparataraman kan mga nasyones alyados kan bilog na kinaaban pumundo ngaya kamo kan sa indang pagpaparagiribonan kang armas nuklear, and yet dahil nagpapapundo tabi o dahil nagpapapugol. Tapi nagmonitor po yan kan Estados Unidos de America, pati naman po kan mga alyados, sagkod na found out nila positively na igwa talaga nin mga nuclear bunkers facilities ang Iran na nasa irarom kandaga na kapable po na magprodusir ng nuclear warhead sa laog ng 2 semana.
So to recap, so operasyon mo niyan kan militar kan Estados Unidos de America ang terminong ginamit ni Presidente Donald Trump saro ngayang special military operation na dai panahiling kan kinaban na within minutes pareho ba kaso pinagtataramta kasubago sa satuyang initial na pag-iriba-iba oras, minutos. So namo-monitor niya to duman sa satuyang satellite monitoring studio, minutos lang minaabot lang ning sobra sa sarong oras mahigit na nagkapirang minutos na luminayog ining stealth bombers hali sa undisclosed military facility nakalusot po sa airspace kan Iran na dain na-detect. Kaya nga ni so pahayag ni Presidente Donald Trump with absolute skill, speed and precision that the world has never seen. Matrayon po nindang na-dissipate yuso termino bagang ginamit na kasubago and nautro man ni Presidente Donald Trump na obliterate ining matitinding nuclear facilities kan Iran. Pero igwa pang natatada and sabay ang pahayag ni Donald Trump, Presidente, daita aram tabi kung ano pa sa mga masunod na minutos kung ano ang igwa pang mga mangyayari na ofensiba militar hali man sa Estados Unidos de America. Ang sabi ni Presidente Donald Trump, ginibo ta ini, tanganing mapara na ang pagparakatakot kan kinaban, pati naman ining pagpaparauro-utro kan Iran, death to US, death to Israel. Kagadanon sa US, kagadanon sa Israel. Yan. Kaya mantang nagmimiriting po naman sa war room, as in situation room kang White House, iyon na po ito, pina-operate na ni Presidente Donald Trump ang sa iyang Puwersas Armadas. Stay tuned tabi, we are on close monitor sa posibleng repercussions kaini tabi in the coming hours. Although it may or may not take a lot of time kung ano ang mangyayari. Na magiging retaliatory measure kaini tabi kan Iran pati naman kan mga nasyones kaalyados kan Iran. And affair kayan tabi na pinagpalayog na stealth bombers idagdag ta ini na nagpakupsit pa nin mga ballistic and cruise missiles ang Estados Unidos de America. Affair kay itong Subito bombers nagpalayog pa po ang Estados Unidos de America ning mga cruise missiles na with skill, speed and precision and stealth yun na nga na ito nalaog pa asin nakapenetrate duman sa mga nuclear facilities kan Iran. So dyan po ang very latest tabi hali dyan sa satuyang monitoring and we will broadcast so long as it is necessary and so long as we can tabi and kung igwa mga major development na nagbuburutwa sa satuyang pagmamonitor on emergency broadcast system kasabay ang bilog na tropa lalo na po ang newsroom asin ng tech control. Ako po si Pio Fernandez. Dumang kita kay Jen Matthew Balyaran para sa mga latest manhali pa diyan sa satuyang newsroom. Jen, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Good morning po sa gabos sa mga parantabay. My connection dyan, Sir Pio, sa imong pinagtutukaran sa nangyayaring pangbobomba na sa US sa Iran. Saro pa sa mga leaks na nagbutwa mo yan. So, United States nagpuo naman, Sir Pio, sa indang evacuation flight hali sa Israel. Sinabihan kang US ambassador po yan. Kung saan ang US government nag-offer na ng asistensya sa mga American citizens and sa mga permanent US residents na naka-islan mo niya sa Israel siring man duman sa West Bank. Sinabi sa kang State Department official na sa sitatang katawo mo niyan nagbiyahe na ang kapatid sa Tel Aviv to Athens para ma-organize yung government organized flight
And apparently, Sir Pio, naghahanap naman ang mga US American citizens sa inataupang government assistance ng US. And nagsapirang nations including China, India, and European Union ang nag-arrange na ng state evacuations for their national Sir Pio. And yan, nangyari pa nagpuon ng Israel at banyuhan devastating strikes in Israel niya ni ang aerial space 2013 and ini at po na to US naman po ang sa Iran. And sa bibig Sir Pio, nagpupuo naman po ang pagkikipag-koordinar ka mga Israel po sa indang mga residente makalikay naman po at nangyaring US threat. Ay ngayon Sir Pio naman level sa Israel. Kung sa insabi mandigdikang Israel sa ipig-itas na level, permanenteng only essential activity tutugutan sa indang lugar. Kung sa insabi sabi digdi na nag-decision sila na lumat sa all areas sa country, magkakaigwa ng partial and limited activity sa mga aktibidad sa lugar para mailikas mga residentes na po sa mga nangyayari pa. And iyan, hearing ka ang prohibition on educational activities, gatherings, and workplaces, except duman sa mga essential sectors. Sabi man yan, duman sa Israel. Di tabi dyan medyo nag-fade kaya so signal makihanap ning marayray na location to see the very latest duman sa Israel and ining mga very latest ba na mga nagbubutwa. So at i-recap na tabi na dyan na Okay, so US nag-mobilize na ning evacuation flights para sa indang mga personahes suyaon duman sa embahada kan Israel plus yung sa indang mga citizens sa Israel, particular sa Tel Aviv, pasiring sa sarong safe place tabi dyan, over? Yes, Sir Pio. So yun na, ongoing na evacuation. And nag-opresir banso ko niyan so European Union, so India, and China kan sa indaman na initial action para ferret out man makuaso sa indang mga opisyales as in citizens sa Israel, particular sa Tel Aviv. Tama, Sir Pio. So iyo so far that's the very latest response kan international community, yung European Union pati yung China and India ininot na pinagsisibot-sibutan na muna so sa indang mga citizens sa Israel na maiibakwar muna pasiring sa sarong safe na teritoryo undisclosed kung sa inanasyon o kung sa inalugar sa Israel, over. Yes, Sir Pio, sige sabi ka, China, India, at iba pa European nations na prioridad mag-irarin ka, Sir Pio, ang seguridad kan sa ibang mga residentes sa sabing nasyon. Kaya ni Sir Pio, the ilan po madanyaran at sa isang mga pamilya po and siring kayo kung kaya igwanan ng pag-arrange ka evacuation para sa international stock. So tabi dyan any statement coming from Iran, particular kay Presidente Ayatollah Ali Khamenei and konsisay na top military brass ninda duman and Russia and China, pero so China igwang statement iiso sa mga civilian na inibudo sa inda mga empleados, particularly na maibakwar sa hali sa Tel Aviv sa and other places kan Israel pero militarily nagbubutwa diyan sa tuyang newsroom kung igwanan nin statement man ang Iran after ining first wave of attacks na kinundusir kan Estados Unidos de America, over. Okay, so far Tio, i-double check ko
kasi si Iran President, yung Iran President nag-award na mas kang pikitin yung more devastating retaliation. Pero ngunyan Sir Pio, parang nakatutok sila Sir Pio sa pagdepensa para makaprotehiran man sa internasyon sa nangyaring pambobomba sa US. And so far, ikat na naggibo pa sila Sir Pio kung sa ilang mga lockdown and baka eventually Sir Pio baka magpaluwas man yung mga informasyon sa sunod na minuto. And so kung yan, sige, hadad pa po ulit sa newsroom kung ano magiging opisyal na pahayag kay Inday Presidente Kapiran. Sige, tabi dyan. Then, so far, igwaning latest dyan sa satuyang monitoring, satellite monitoring studio sa newsroom kung igwan ang nagbubutuan na initial na video or damage. Although, may mga nahihilig na kita na satellite images kay itong so oras mismo kan pag-strike pagtama kan bunker buster bombs kan dito stealth bombers pero day paning ibang mga images na nagbubutwa apwera ka ito and apwera ka supahayag ni Presidente Donald Trump kang US na decimated na itong tulo sa na matitinding nuclear arsenal sites kan Iran over Tio, pero sa mga nagbubutwa mo niya format na kumbaga pinahimutikan sa iyo kang yung nangyaring atomic bomb baga duman sa yan kaya nag-pursue man sinda mag-iwa civilian nuclear program and may sabi nila if ever na ipatalag sa pundo pero ininsaid na at so far ito pa yan sa pinakalitas mo yan sa ngunyan pikahalat ka na magbutwa at ito yung satellite monitoring man kung ano man ang officer pahayag talaga direct sa Iran po sa India po sa pambobomba po sa Iran. Jen, medyo naputol lang tabi duman sa report na pinagluluwas mo na ano ito pinahimutikan kan Iranian na government na igwasin da ning atomic bomb or nuclear bomb duman sa mga lugar na itong pinagpalugtukan na mismo kan bomba kan US over? Yes, Sir Pilo, kumbaga tigil sunda sa nangyaring pambobomba duman sa aspect yan. Kung kaya, pigisabi nila na dahil sa hurricane na daiman ko at hindi ito pikipok atomic bomb, nagpurusuman sila Sir Pilo na mag-evaluate yung civilian nuclear program. At ini talaga, saro ini Sir Pilo sa pinasabi na katakot sa impact kaya nagkakaita talaga sa iyo ni sobrang threat na ipapadagos man nila kontra sa Israel. At kaya Sir Pio yun, sigahanat naman sa satuyang satellite kung ano man so reaction nila sa kinibong man kang US. Sir. Roger, sige, kopya tabi dyan. Go ahead. Okay. So far, yan po muna Sir Pio, mabalot pa ako sa mga iba pagpapasyon. Ini po ang antabayanan to sa magiging reaction ang Iran sa nangyaring pambobomba kang US. Okay, so hali po sa this base. Ako po si Jenny Balyaran, ang Marina. Thank you so much, Jen, sa very latest manhali dyan sa Samuyang News Base sa DCGB Tabe. So the very latest is yung US mas hinaitan pa so sa indama na operasyon in relation sa civilian aspect igwana nin ongoing niya na evacuation from Tel Aviv duman sa Israel yung kabisera kan Israel evacuation na kan sa indang personahes duman sa mga embahadas pati naman po sa mga US citizens sa Israel na igwang naka-ready dang o kung ready kundi ongoing na ongoing na ngunya na evacuation kan sa indang mga citizens both officials and non-officials duman sa Israel. And ibubugtak ini ibabiyahe to an undisclosed safe location tabi dahil tasabot kon within Israel or sa ina lugar na kataning kan Israel na kaalyado man kan Estados Unidos de America. Siring man tabi very latest yung European Union, yung China, Russia and India
iyuman ngo na pagkatapos minutos o nagkapirang oras day pangani maduang oras na bomba so US sa Iran pinag si safety nangunyan tatanems mga tugang kang European Union so mga nasyones ini nayaon sa Europeo baga na igwang mga citizens diyan sa Iran o kaya sa Israel, particular sa Tel Aviv, sa Russia, sa China, sa India. Iyo man po, so mga residents sila duman, mga citizens, iibakwar naman tabi, nag-operate naman ang mga nasyones na yan, na ibakwar sa mga sibilyan. So seemingly, ining mga nasyones na initabi is expecting talaga anytime ninsaro man na matinding retaliatory measure coming from Iran or kung sisay man na nasyones na kaalyados kan Iran tabi. Remember tabi, igwaning capability man ang Hezbollah, ang Yemen, pati na ang iba pang mga nasyones na friendly man sa Iran. Dahil sabot man ang kunyan, ining kwan, iday tasabot, ining kwan man tabi, ining North Korea, kung anong magiging aksyon kay ni tabi. Mentras tanto, may upload muna kita sa satuang emergency broadcast, si Sir Danny Garcia. Sir Danny, good morning. Ay, Pio, Yes. nag-monitor lang ako sa imo. Oho. Yeah, Monitoring lang muna ako. Yeah, sir. Uminano na sa Amerikano. Yeah, itabi Sir Dan and to recap, taon i-recap ta so rundown, so timeline kan pangyayari and up to the very latest tabi Sir Dan, po? Okay. Sige. Monitoring lang. Thank you so much sa pagmamonitor tabi Sir Dan. Keep on tuning in tabi si Sir Thank Dan you. sa tuyang pag-iriba man yan. So yan tabi nasa ikaduhang o kaya halos sarong oras na po kita na nagkakaiguan ng special emergency broadcast. We will be broadcasting as long as it is necessary tabi tanganing susatuyang mga paradangog and viewers paradangog sa AM band and viewers sa online will be updated as it happens, where it happens, and how it happens. Abot kan sa muyang makakaya po, and as long as it is necessary, sa initial na initabi na sitwasyon sa bilog na kinaban. Because ang pinaghaaditan tadigdi is baka magkaigwanin spillover magkaigwanin mas dakula pang proportion ang giyarang inikan na Iran buda Israel now that the US has been involved militarily. Okay, tabi. So, yan. Kaya, naghahanap pa kita kung ano ang mga magiging developments ka ini tabi, mga pahayag kan iba pang mga world leaders, So, to recap tabi, kasubagong mag-alas 9:15 tabi, Philippine time, nakamonitor kita duman sa satuyang monitoring studio sa Albay District, kan nag-flash, nag-blink sa tuyang sources confirming na binomba na po kan Estados Unidos de America ang Iran, particularmente sa tulo na sa na pinakamatitinding nuclear arsenal facility research and nuclear enrichment research and armaments facility kan Iran. So tulo sa na iyan binomba na po tabi kan Estados Unidos de America. Sa tahaw ini kan enot baga kan nakaaging simana si US President Donald Trump nagpahayag na within 2 weeks. Pag sinabing within 2 weeks, ang gustong sabihon kaan, daita papalampason ang 2 semana o dai nangangahulugan na or pwedeng pakalampas kan sarong 2 semana, pwedeng magpaluwas ning aksyon or within sa laog kan 2 semanang iyan. O kaya ang ginamit kan termino ni Presidente Donald Trump, within 2 weeks ngaya, madesisyon kami kunwarain bubuhian ang military operation kan US kontra sa Iran. Ini po, sarong aldaw man matapos na ipahayag ni Presidente Donald Trump na
tinawan niya na ning otorisasyon ang Puwersas Armadas kan US na mag-entra na dyan sa gerang iyan kan Iran buda Israel. Ipinahayag iyan ni Presidente Donald Trump nagkakapirang oras pagkatapos na humali siya duman sa G7 meeting na pinagkondusir po sa nasyon kan Canada. Ining G7 meeting, 7 nasyones ini na makukusog ang ekonomiya, gabos, pati na po militar, nag-assess kan sitwasyon. Dai na nga ni tinapos ni Presidente Donald Trump ang hururon ta very extreme and very volatile ang situation talaga. Ngunyan, dahil na tinapos ito ni Donald Trump ang hururon purposely para maghururon itong G7 G7 nations na ito kan sitwasyon na iyan sa Iran buda Israel. Dahil na tinapos si Presidente Donald Trump, suminakay na siya duman sa Air Force One and then nagkaigoning press conference while on the air sa Air Force One kairibas sa White House media and sa iyang sinabi na anytime madesisyon talaga ang Estados Unidos de America. Pagbaba duman sa US soil kan Air Force One, nagbalyo sa duman sa Marine One, duman sa helicopter kan presidente. Then bumidaba na duman sa White House, diretso po siya duman sa War and Situation Room kan Estados Unidos de America sa White House. Ini pong Situation Room, War Room sa laog kan White House, ining special bunker intended for the President, the First Family, and yung key officials kan Estados Unidos de America, lalo na po ang mga opisyales kan Puwersas Armadas, Pentagon, asin mga military advisors. Iyan po sarong special na kunyan na lugar na bunker na ikayang lusutuning ano pa man na armas. Duman, nagmimiriting sinda with the coordination and contact sa iba pang mga nasyones alyados. Nagmimiriting sinda and nagbutwa si Presidente Donald Trump after several hours and nagpahayag pigukonfirmar ko ngaya, inotorisaran ko ngaya so Puwersas Armadas na umentra na sa gera. Pero kung muarin ko uyan ngaya bubuhian, duman na nagbutwa, so itig sa sabi ta kasubago, itatakod ta na within 2 weeks ngaya, mapaluwas ako ning desisyon. So dahil na nga ni inubos, itong suduwang simanang itong pigasabi niya, oras lang ang nagbutwa, sa tahaw po kan situational briefing, giraray duman sa kunyan, sa bunker room, war room, as in situation room kang White House. And sa tahaw man po, kan hururon kang European leaders, pati naman po so representantes kan Iran, nagmimiriting man sa sarong undisclosed location, yan, binuhian na ni Presidente Donald Trump so anom na Bito stealth bombers. Kasubago lang, Philippine time, mag-alas 9 gis ning magkaaga, more or less. Then within minutes, tabi, nakapenetrar ini tulos-tulos duman ang termino na ipinahayag ni Presidente Donald Trump with skill, speed, and precision that the world has never seen before. Nakalaog ang Bito stealth bomber sa airspace kan Iran. Sagkod na ito, hinulog kan anom na Bito stealth bomber. Ang anom, tatagduruwa andara ka ini, anom na bomba, bunker buster bombs, na minalusot iyan pababa sa daga, 600 metros kayang-kayang magpenetrate iyan, and paglugtok kayan sa daga, dahi pa maputok tatanems. Makumpayan, mabarina pa yan paibaba. 600 meters paibaba, saka na yan masabog ng todo-todo. Anom iyan na mga military facilities, nuclear military facilities kan Iran na igwaning nuclear arms, nuclear enrichment, and nuclear research facilities. Nasa irarom iyan kan daga. Namomonitor yan kan Estados Unidos de America. Bago ka makalaog duman sa kwan mismo sa indang pasilidad na ito, maagi ka sa mga tunnel sa irarom kan daga tabi. Ngunyan, sa press conference na pinagkondusir ni Presidente Donald Trump kasubago, nagkakapirang minutos na dangog din doon air tabi sa DCGB, pinagkonfirmar niya na binuhi niya naman ang God ang siring na sitwasyon dahilan tadain nagpapapugol talaga ining Iran sa pagpapaproducer ng nuclear facility na patakot po sa international peace. Sabi baga ni US President Donald Trump,
Pirang taon na ngayon napigwa para kurarat kan Iran. Death to US, death to Israel. Kaya nanunungod naman ngayon na mag-adaptar na kita ni nagkakanigong lakdang madepensan man ang sa tuyang nasyones. And ang sabi ni Presidente Donald Trump, day pa ngaya kami makakataram kung ano pang military action. Ta remember ngaya, igwa pang natatada na mga pasilidad nuklear ang Iran na dai pa na operate po kan Estados Unidos de America. Affair kayan tabi nagpalayog manin mga cruise missiles ang US na suminabayan man na lubinaog sa airspace po kan Iran as in fumininising duman sa terminong ginamit nga ni Presidente Donald Trump, nag-dissipate kan nuclear facilities na yan initialmente tulos sa pinakamatitindi sa anom na pasilidad nuclear ng kang Iran na napulinas kan US. So yan tabi in a nutshell ang nangyari. Now we are closely monitoring sa magiging retaliatory measure militarily kan Iran pati naman ang nasyones aliados kaini. And so far tabi ang nangyari mo na seemingly ining Russia, China, India and mismong yung US ang ginibo nito niyan after na bombahon kang US o Iran so mga nuclear facilities kaini, ang pinag-aagapan mo niyan so sa indang mga citizens sa Israel, lalong-lalo na po sa Tel Aviv. European Union, mga nasyones ini sa Europeo na igwaning citizen sa US, China na kaapil kang Iran, Russia kaapil kang Iran, India medyo pa semplang to ng konti yan, ang pig-aga pa ninda including yung US so mga citizens ninda pipaibakwar na both yung mga naka-assign naman as personals kang US buda mga nasyones na ni and both mga civilians pipaibakwar na because kung sa indo pong hihilingon natatayan ang pinagigibon ninda. They are expecting any moment military retaliation bako sana sa Iran and daitaaram kung sain panghali na nasyones na kaalyado man kan Iran. Kaya sa mga civilian ninda, buda sa mga personalis man na yaon sa Tel Aviv, sa Israel, pig-evacuate na ngunyan, ongoing na po ang evacuation, from their places of origin pasiring sa mga undisclosed safe areas. O yan na po suhali sa newsroom na pinag-contribute po ni Jen Matthew Baliran. O yan po tabi ang very latest dahil ipakita nin nakukuha pa dyan na ibang istorya sa newsroom. Bueno, mahanap kita nin paagi na mai-air giraray itong pahayag ni Presidente Donald Trump kasubag taon-taon paka-report ni Jen in a nutshell pahayag ni President Donald Trump. Ayaw na pala si Jerome Nico Martinez kasabay tana sa IT. Jerome makisuyo po makihugot kung igwa kitang makuha pahayag ni Donald Trump kasubago in full text tabi ta i-reply nato both sa AM and dyan sa tuyang broadcast sa internet tabi nasa linya muna si Jen Matthew Baliran hali dyan sa newsroom sa mga dagdag na istorya. Okay ba ang signal tabi ni Jen? Paki-check tabi at tatanems. Paki-palong count muna 1 to 10 para diretso ang signal
makipalong count ano ning maray tangan ning makonta ning mahugutan ning maray so audio. Okay, sige. I-connectar niya to ang sa tuyang pagmo-monitor diyan sa newsroom kasabay si Jen Matthew Balyaran. Jen, good morning Galaray, what's happening? Yes, good morning, Gary. Sir Pio, good morning sa gabos sa mga parantabay. Sa kaluluwas lang, Sir Pio, siguro mga ilang minutos lang, paluwas naman ng pahayag ang mga local politicians manungod sa naging desisyon ni Donald Trump ng bomb nuclear site sa Iran. Okay, nagka-pira digdi, Sir Pio, siguro, sabi Sir Pio ni, sa statement, ni Senator Markey, Ed Markey, sabi ni Daddy Sir Pio na ang naging desisyon ni US Donald Trump sa military attack sa Iran may kukonsidera na illegal and unconstitutional. Siguro Sir Pio, basahon ko ining official na pahayag talaga kainin ni Senator Ed Markey. Sige tabi, Senator Ed Markey. Markey? Yes, Sir Pio. Ang paano ang sistema paano sa US bago mabuhi ning operasyon militar outside of US territory kay po ng otorisasyon hali sa Congress. Yes, opo. Niya kasubago baga biglang binuhian ito ni Trump sa tahaw kan meeting sa laog kan situation room sa White House, binuhian so anom na kunyan na stealth bombers. Anong sabi ni Senator Markey? Sabi ni Senator Markey, this attack was not approved by Congress and holds dangers for all Americans. The American people do not want another endless war in the Middle East. This attack may set back but will not stop Iran's efforts to get a nuclear bomb. The regime can rebuild its program and will not be highly motivated to do so. A diplomatic solution remains the best way to permanently and verifiably prevent Iran from acquiring a nuclear weapon. Sabi digdi ni Senator Ed Markey na i-aprobado ng Kongreso ang inibong lockdown ni US President Donald Trump, Sir Pio. So, yan on the politico-military aspect kan istorya. Roger. Yan, it deals with politics na somewhat naglaog na so political angle kang istorya because of the procedure na sinunod ni US President Donald Trump sumandato kang US Constitution na bago magbuhi mag-entra sa giyera outside of US territory dapat otorisado ka na Congress. Roger, Sir Pio, and sunod-sunod naman Sir Pio so mga pahayag kaining mga local politician siring ni na Congresswoman Ayanna Pressley na kung sa intig suportaran niya itong pahayag ni Warren and Markey na ang naging lockdown po ni US President Donald Trump sa upong violation sa Constitution and pwedeng magbugtak sa peligro sa mga America as Sir Pio. Okay, and sabi naman digdi ni Prime Minister Netanyahu na sabi digdi dragging us into another forever war in the Middle East. Takasuba go baga si VP Henry nagtao man ng initial na report na nagko-congratulate nga ni and nagpapasalamat so Israel sa pagi ni Prime Minister Netanyahu, Benjamin Netanyahu kay Presidente Donald Trump Yes, Roger. Duman sa ito si initial na pahayag man day ko nalilingaw ko ning ilaw special initial na pahayag man kan Israel thanking US President Donald Trump, but the problem is luminaog na ining so politico-military aspect kan istorya so mga senadores nagpapahayag na ang konstitusyonal so pinaggibo ni Trump now Jen, yes. Pwede ta daw mapan ang satellite sa iba pang mga sources niya to kung igwanan mga initial na informasyon hali sa Iran and so damage kung igwa tabi ning mahuhugot kita dyan kung anong pahayag nila duman and so iba pang mga nasyones tabi ito so mga key leaders na kaalyado kan Iran tabi over. Okay, Sir Pio. Okay, i-send ko siguro po Sir Pio kay Jerome para ma-flash po sa imong screen mo yan, Sir Pio. Sige, okay. tabi. Ano yan na nakuha mo dyan na kuan?
na paki-describe on air ta nadadangog bang kita sa radyo buda sa sa broadcast dyan to internet. Ano yan na nakuha mong image dyan o video? Video, ito Sir Pio kung saan nangyayari Sir Pio si pambobomba kang iwan sa Iran sa sitwasyon. Okay, sa sitwasyon duman and kung so damage sa mga propriedades Sir Pio na mailig sa video and sa sitwasyon mismo ng mga residentes na yaon sa lugar. So ayun po kasabay kang itin out of na alert level man po sa Iran and sa Israel. Itong so ano yun, yung initial video images yan kan damage duman sa naliwan ko lang kay isurat so tulong mga kunyan mga pasilidad na itong binombakan US iyo yan so nakuha mo na dyan tabi dyan? Yes, Sir Pio. Okay. Anong mga nuclear sites ito tabi dyan makikuha po? So nuclear sites na ayan kumbaga na ano tanganing maipasabutan na sa nagdadagdag sa Iran including yung Fordo yung come again Fordo opo Esfahan opo and di ako sigurado sa pronunciation Natanz basta arukan basta tulong nuclear facilities ini. Yes, opo. Fordo Esfahan and parang Neitha arog ka yan. Yes, po. Okay. So, yan Sir Pio, isan ko po kay Jerome para ma-flash po sa third screen. Okay. So, mabalik po ako Sir Pio sa iba pang information. Hali sa Newsweek. Ako po si Jenny Palyaran Marinaga. Thank you so much, Jen. Sige tabi ano, Jerome, nahugot na ba natin yung full text kasubago kan ni Donald Trump ano? So ini po tabi na madadangog nindo sa AM band ano, audio kan pahayag ni Presidente Donald Trump very latest ano, mga 5 minutes ago pa lang and diyan sa internet broadcast niya to sa DCGB News Online both sa Facebook and sa YouTube. Replay po ini kan na full text kan pahayag ni US President Donald Trump pagkatapos na umentra na ini sa giyera kan Iran buda Israel. Go ahead tabi Jerome. In an address to the nation from the White House, Mr. Trump said Iran's nuclear program is now decimated. He called for peace in the region but did not close the door to more U.S. military action. Here are the president's remarks in full. A short time ago, the U.S. military carried out massive precision strikes on the 3 key nuclear facilities in the Iranian regime, Fordo, Natanz, and Esfahan. Everybody heard those names for years as they built this horribly destructive enterprise. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. Iran, the bully of the Middle East, must now make peace. If they do not, future attacks will be far greater and a lot easier. For 40 years, Iran has been saying death to America, death to Israel. They have been killing our people, blowing off their arms, blowing off their legs with roadside bombs. That was their specialty. We lost over 1,000 people, and hundreds of thousands throughout the Middle East and around the world have died as a direct result of their hate. In particular, so many were killed by their general, Qasem Soleimani. I decided a long time ago that I would not let this happen. It will not continue. I want to thank and congratulate Prime Minister Bibi Netanyahu. We worked as a team like perhaps no team has ever worked before. And we've gone a long way to erasing this horrible threat to Israel. I want to thank the Israeli military for the wonderful job they've done. And most importantly, I want to congratulate the great American patriots who flew those magnificent machines tonight and all of the United States military on an operation the likes of which the world has not seen in many, many decades. Hopefully, we will no longer need their services in this capacity. I hope that's so.
I also want to congratulate the chairman of the Joint Chiefs of Staff, General Dan Raisin Kane, spectacular general, and all of the brilliant military minds involved in this attack. With all of that being said, this cannot continue. There will be either peace or there will be tragedy for Iran far greater than we have witnessed over the last 8 days. Remember, there are many targets left. Tonight's was the most difficult of them all, by far, and perhaps the most lethal. But if peace does not come quickly, we will go after those other targets with precision, speed, and skill. Most of them can be taken out in a matter of minutes. There's no military in the world that could have done what we did tonight, not even close. There has never been a military that could do what took place just a little while ago. Tomorrow, General Kane, Secretary of Defense, Pete Hegseth will have a press conference at 8 a.m. at the Pentagon. And I want to just thank everybody, and in particular, God. I want to just say we love you, God, and we love our great military. Protect them. God bless the Middle East. God bless Israel, and God bless America. Thank you very much. Thank you. That's great. So yan tabi ang complete text na pinag-replay niya to, pahayag ni Presidente Donald Trump. Remember tabi igwa pang nagkakatarada na nuclear facilities ang Iraq na pagday nga pumundo pa ining Iran, I should say, ang Iran, ididiretso ang military operations. Expected pa tabi. Although ang sabi ni Presidente Donald Trump, medyo magaan-gaan na ning diit. So nangyari ngunyan was the most difficult and most devastating So initial na bungkaras na inikan Estados Unidos de America kontra sa Iran. And open-ended anytime pwedeng magkaigwa pa ning kuan nin pangyayari militar ining gyerang initabi gamit ang Estados Unidos de America. Okay, entry ang Estados Unidos de America. Yan tabi ang Iran nagpahayag man kanakalis ng mga aldaw so presidente mismo si Ayatollah Ali Khamenei na pag ginibungay nindo yan is US tatargeton mi man an sa indong mga pasilidad militar. Dahil lang pinag-unabitan kung sa inang mga pasilidad militar, either be so mga pasilidad militar sa Medio Oriente o kung sa man na mga pasilidad militar within the US na targeton man kan Iran. Iyang tabi ang pinag-aabangan tanangon yan so far. Ano po? Tawa ko man yan basta-basta tabi mabutwa na military action kahit tatanems kan mga nasyones na yan, Iran pati naman sa mga alyados maninda, may mga assessment pa yan. And sa aga tabi matanga man gayo digdi o kahapono na sa Pilipinas o bangging early magakaigwa manin pahayag so Secretary kan Defensa kan US si Pete Hegseth pati naman po so top military man kan Estados Unidos de America duman po sa Pentagon. Sa aga po yan mga banggi yan sa tuigdi banggi mga alas 10 more or less nin banggi. So yan po tabi pigpapairibakwar na kan US so sa indang mga kababayan duman sa Israel pati naman kan European Union yaon dyan ang Britanya o da iba pang mga kan nasyones na alyados China, Russia, India humarali na so mga pipaharali na so mga sibilyan buda mga opisyales ninda sa laog kan Tel Aviv, Israel expecting any moment retaliatory military attack man kan Iran. Dahita lang sabot kung anong magiging military action man kang Iran kung antitirahon na mga pasilidad militar man kang US suharan ni sa Inda yuso na sa Medio Oriente dahita na ram kaya we pray na dahi po ini magnana halawig na panahon man ang ganyan tatanim na napigaw para kuan bag ang Iran tada
nangyari ini sa tahaw kan negosasyones manungod sa siring na sitwasyon managada niya sa Israel, buda Iran. Igoning hururon mo niyan sa sarong undisclosed location diyan sa parang sa may Europe yata eh. Naghururon tatanems yung European leaders, representantes, buda yung mga representantes man kan Iran. Sa tahaw kang hururon na ini, buda sa tahaw kan assessment man kan na Presidente Donald Trump, dispes binuhuyan ining military action kang US. Kaya nakikita ka subago. Kaya yan po tabi na nag-conducer kita ka ining emergency broadcast niya to. And maray na agad tabi kay Sir Renen de los Reyes. Expect tatanems bata sa Martes ma-increase na bagaan petrolyo 4 pesos more or less ha. Petrolyo, pag sinabi tang petrolyo, that includes diesel, gasoline and kerosene. Expect na with this development ano daw ang mangyayari? Baka madagdagan pa yan na presyo kang produktong petrolyo, and how the international trading system and economy will react. Tabi? O day tulos nakapalag tatanim sa day nakapalag tulos so Iran, So, seemingly day nakapalag pati yung Russia na pinagbabantayan tas so Russia nagpahayag man si President Vladimir Putin pag guminibog ang kamukayakaan malawg na kita sa sitwasyon na ang bil na kinaban mamubugtak sa kadipisilan. Sabi yan ni Vladimir Putin. China is very silent pa sa mga oras na initabi O yan po tabi, natatanag emergency broadcast kita because bako ining basta-basta tabi tatanems, bako ini gayta aram kung bumalos bigla ng man na nasyon kontra sa US kaya initial subong karas igo kitang obligasyon na ipaabot po yan na impormasyon sa Indo any time of the day or of the night at mga arog kaning sitwasyon. At least sa ngunyang tabi at least dainin mga nagbuburot ang major military developments hali po diyan sa satuyang newsroom. Kaya tatapusod tago na tabi kay tatanems pero keep on monitoring tabi ta anytime mabungkaras giraray ang DCGB both sa AM band buda sa kunyan sa internet broadcast niya mo And let's pray for world peace tabi. Bata dumambaga, tama ka Sir Renen, Sir Renen, tama ka, daw suma kababayan taman duman sa Israel, May nakukontak kita duman na kada kaaging simana, taga Santo Domingo, taga Kalayukay, pero day pa ako nagkontak giraray, tapag araw kaining oras ngaya, udto dyan sa Indo sa Pilipinas, digdi sa mo matanga, ang kuan ngay ka na sitwasyon mi kayan, permi kaming nasa kunyan nasa mamad ang apo dito duman sa bomb shelter area mamad tabi ang terminolohiya ni dakaan duman sa kunyan sa sa Israel mamad tabi kaya day kitang nakakahuron tabi diyan sa pag-araw kayong oras nakakahuron ta sinda hapon And pag-araw ka ini nasa laog sinda kang kunyan kan sa indang taguan tabi sa Israel andali tapig konta ini yung mga nagpaabot maning mensahe sa tuya digdi sa tuyang internet broadcast tabi o beno tatanems tabi diyan na muna masag ko dining initial broadcast yan to pero anytime po pag igonin mga major developments giraray ma-broadcast kita mapaaram kita kay VP Henry
kung ano ang sitwasyon. At least na ipaabot ta so initial na bungkaras na putok po ining bareta bakoso na sa DCGB bilog na kinaban. Arog po kayan ang impact kan bareta ngayon. Kaya kaipuhan yaon po kita dyan sa initial na bungkaras nan kan mga informasyones. Yan ang sinumpaan niya tong responsibilidad, obligasyon sa satuyang mga parantabay sa pangarang kambilog na fuerza and we will on air as long as it is necessary and needed araw kayo ng mga pangyaring ini na putok na bareta sa bilog na kinaaban and kung ano ang magiging repercussions kaini militarily lalong-lalo na kung magbalos man ang Iran buda sa mga nasyones kaaliados kaini ang DCGB yaon dyan 24/7 sa pangaran ni Tata Nems Flora and then ni Jerome Nico Martinez, News Director Mar, Jen Matthew Balyaran, VP Henry. Asin ka sa tuyang mga parantabay both sa AM Bad asin sa online. At naman po sa mga nagbabasa ka news sa DCGB News Online. Ako po si Pio Fernandez and let's pray for world peace. Anytime po na may magbungkaras na mayor na bareta naman, mabulta po ang emergency broadcast kan DCGB. Salamat. Asin mahal na Diyos ang magbantay. Radyo Balagon